Yes people, welcome back to another vlog. I hope everybody is well. Make sure you check out the previous vlogs that I'm doing in Pakistan as well, in Ghana. The previous vlog before this is going to be the ride through, the scenic ride through towards from Ghazi all the way to Sirikot. Yeah, now the second part that I'm going to do is Sirikot Waterfall. Type in Google Sirikot Waterfall type in करियो in Google Maps ते तुसा पूरा राह तुसा दसा लवे सी ते फिर ये वाटरफॉल इधर आ भी सी ने मोटरसाइकिल खला के दियां ते गड्डी नी जाग भी है पार्क करने वास्ते ये वाटरफॉल नी जाग ने पहले देखा नहीं ठंडा याक पानी है लोग पाए स्विम करने पाए असी स्विमिंग वास्ते तो नहीं आया असी थोड़ी जी हाली चेक कर सा ये देखे लो ये पानी आना नहीं पाया out to near that tale kick wesa we're going to find a way see if we can go down, and I'm going to show you as well to make it easier for you when you come as well. Come on then, I'll show you karne hain ra kidro hai sanji ra ve udro me paso because you need to go down in a safe way, because last thing that you want is to fall. You don't want to be falling in it. बंदा टेना तो नहीं चाहे ना राह बने it's all right. Oh yeah राह बने चलो ठीक है. So इधर बंदा जो ले मोटरसाइकिल खड़ा छोड़ना है, or you can park your car here, waterfall उधर है, and then you've got a little walkway here. आस्ते आस्ते बंजियो पैर आपरे ते लोगों नहीं ने ठीक है. देखो there's a lot of steps as you can see. देखिए risky है, आस्ते आस्ते बहना पैसी नहीं आप रिस्क थे because ये बंदा स्लिप ही हो ना रामे थे जो तो सब पता पाकिस्तानी असी लोग असी सेफ्टी इतने नहीं करने को असी चप्पल नहीं आया पर कदे ट्रेनर्स पा के आवियो. Wear some trainers, health and safety man. You gotta go as slow as you can. I'm gonna kneel down in the chicken position. आस्ते बंदा आना पैने लगो जो भाई आस्ते Bismillah. This is the hardest part. Alright, I am vlogging as well. I'm going to probably have to turn the camera off because I need to hold onto the sides properly. But as you can see, we are going down. We're going to go all the way around and then go towards the waterfall. Okay, you get the gist of it though. As you can see, look, देखो ये बूटे हैं अपने यहाँ पे, देखा बूटे हैं अपने यहाँ पे, ये देखो risky है ना. तो पता पाकिस्तान है ऐसे ही होना. There's no proper clear route when you go to these kind of places. One sec. There you go. Right, pakka pair rakhna paina. Plant hold onto this branch over here. Put my feet down here. Hold on to the twig. Again, see, you gotta be very careful, man. Ramete. Vena penani. So, auto leke aa rahe hain. We've reached it. We've come from the top. It wasn't a major downfall, but obviously it was major because of these steps. There's no safety as well. And there we go then. पानी पे आस्ते आना वैना पे ठीक है ते इधरो आस्ते जो जुलना ने ते उधर सामने आना ने वो भी तो सफेद दिसाने पे आस्ते ठीक है.
पानी चेक करके ना, पानी ठंडा है, नहीं ठंडा है। इधरों छाल मारनी पैसी थोड़ी जी, बड़ा सारा स्टेप मारना पैसी। तो पानी भगना नहीं पाया। पैंचे उते करके ना, पैंचे उते करके दिन सही। ठंडा पानी है माशाल्लाह, ठंडा पानी है ना। तो पानी देखो आस्ते आस्ते पानी झुलना मैंने इधर अबशार ने निकल जाए अबशार माशाल्लाह। और राइट ये ना लोग स्विमिंग भी तारी भी मारने पाए, ठीक है। तो ये करो माशाल्लाह। सो ये इट्स ऑलराइट, ठीक है। इतना बड़ा भी नहीं, निकल जाइए तो इतने दूर भी नहीं, सारे ग्रां को गुरगुश्ती को। तो ये तो बंदा आके थोड़ा जहा चिल आउट बंदा कर रखना है। तो कदे थोड़ा जहा खाना शाना भी ला लाके ना, वो भी बंदा साइड में होते बंदा कर रखना है। फिर ये पे चेक नज़र आ रहे पे ये जी नेरे आ गए हैं। जिले बंदा नेरे आ रहे हैं ना, नेरे एक ठंडी है फिर आनी है। देखो माशाल्लाह सोनी जी आगे स्विमिंग भी करनी नहीं पाई लोग, अच्छी तो स्विमिंग नहीं करने बड़े आके स्विमिंग भी कर रखने हो। और सारी जाके पानी बहुत तेज़ी नहीं आना है, बहुत तेज़ी थे माशाल्लाह। The work of Allah subhanahu wa ta'ala माशाल्लाह, absolutely unbelievable। ठीक है जी, so we're going to leave you at that. Yeah, a bit of a short vlog. Yeah, just wanted to show you this little mini waterfall, which is not that far from where we live in Ghourghushti, in Sirikot. This waterfall is Sirikot Waterfall. A little one, but a little hidden gem. Yeah, छुपे अबशार side में होते, ठीक है। So I hope you enjoyed the vlog. I hope you enjoyed all the vlogs that I'm doing. So inshallah फिर अगले vlog पे मुलाकात होगी। We'll see you on the next vlog then inshallah. Captain out, ठीक है फिर अल्लाह हाफिज़।